pini neli kanige ke la ke rat atum pan ke than ya pan irui ba ka prang borsing rong phar polo di alang li nang itum press club ko polo ko solo ko bang so press club lo ne dipu press club a president neli long bang lo bang ini CM tu liram rong hang ke hai si nang toy si alang li bang lo la si alang li ni pan nang arju CM neli pan nang challenge lo six schedule lo puthak lam che dan ni pula la solam la sinili lam ka che dan ya phan chi sik lo ma chi sik sema ko sinili pan ngar ju nili na thu pen nili arnisi dongka ta ninge tang lo bang solam ki punangya bang ala ko hello six schedule ke isia constitution la ke det ki maron la pe non elitum karbiang long ke elitum adet virbom tang lo long recap ta ke chetum han che dai tang lo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tang lo la pen ke karbi Ingjermar atum ta aot kahi no kam ta claim dun tang lo kam ke claim se ta ke che tom phan ka pheri pe na jo council dum ta ka arrest je phan la pen hasti ki pije phan da hai he de tang lo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta Ferepik lo kecil dompat, ili dom adet ver lo pukul sonte ili dom fereri dah dia pod. Lasi six schedule alam ke neli hello ke thancing, akeng ki ot sikar dom teti. Lapot ka challenge po bang amastor pan ka challenge puga pir thege jok tak claim kle. Agyan ke dua tum an ke claim kle son ke. La challenge le lo che than nang sar po bang ye choki la son bang ye yok ta ning ye la ke la son ji bo sar po bang ke hala ahut pen ke a student atum ta charlie o thek o phi ka student dum ta thek munak ta ye plang lo la tu ke akang tu ya degree an o he dun thu eta phi ke la si la son hot ke student dum ta master dum men che than nang sar la sonji bu sar po bang ke than tan nang che dan yang perem dedi sar po bang nang pu pele sar ben nang pu intum te po bang hala asar bang panda yok ta pu pede ji le per the ta la la si non ke ni tum phan APHL si tum phan CM EM tum nar dom nei pelen tum pu ali setan ni tum ka chin nia bang ke six schedule la pen constitution ke la ke lam ka che dan ra bang audience tum nang pang nek nun soi na la puson adima bang kali ala alam kali lage ili tum nili apraman ta pu bong no ni ke entertainment ke ni ning dok de lai ho alam ke lam che than na se ta la six schedule autonomous state alam six schedule alam constitution alam law alam ke lage jasemet ke constitution la pen alam constitution bang lage kache dan nahi te ha parliament no si che dan ni lage la pen lam che dan ni te parliament lo kali te state assembly lo la pen kali te council lo si che dan ni non ne li tum ni pu bang la hello lam kache dan debate po bang ni tum ning dok ti che than nang discussion abang eduna discussion ji pulo tang te council long conference hall do ke di la sin ne lihala borsing rong phar ke hai phan ta than nun lo da conference hall do CMEM MSC atum an hadak do et no la penili tum APHLC atum an ta ake hoy atum an ke do et po hadak ka je bohong nahi ka che debate nahi ko ali alam le che than pe mi na pusi ni li pu na
discussion नहीं alam je than नहीं lage mission alam lage discussion claim lote da lam ke ka debate pura bang napang nek dun soi jadi hala la si pudam o nak lo seta neli than nun lo lage che long apa je tong more juice la son che long apa je tong po monet dum lang dun prong po richard dep dun po hang dun jo po ani ngarong je pi dun po la son ke nang nik pula ni la bang ning dong dik che long apa je tong son bang ke entertainment la ning dong de serious alam constitution det ki maron alam se je than ji la le kang nek soi la akam le ke do ji man la le lahir ni ki pugang tung la pen rat tum mantala si ningye tu det la tema cm metang mata rat ang nu si ningye lo la pen ke ni si borsing rong phar ke hai apana nang toy lo la po ni li borsing rong phar ke hai bang hini alang li tum ke bang inod bang photo nang tili dun lo inod bang borsing rong phar ke hai bang nar jug lo lahir sala alang li tum ang nu si ningye chot lang rat ang nu ke ningye ye det lang la si pini rat ang nu ke ningye rat ang nu ni si ningye lo dong ka lo jata la pu formally bang ningye ye lang la si non nang li tum ang nu la bang so lam ne that Sexual aku tak pos kami debate kali discussion pula tang tenang litum ini rapat ji lagu sinang lini discussion bang debate po bang discussion bang la ini rapat to mi lagi mesen alam lagi Tang la debate po long bang chetong don de la debate po ni tu mu pen pulo ke che long lo pe tong son mu ni tu di kali ahok man kali ma di kalang ni mu bihu lo te bihu aho thek long le ken January 13 14 ar ni de che long lo pe tong ni mu ni tu hang nun jo ti ti ani ngarong ji pi dun po ya tu de BJP atung ke pupunan ipan BJP Chelsea atung ke 60 $, ke आधा से थम तो फूल बंग थम थे देती पुको वा ना हो कौन la si hala full bang alang litum discussion long paningye na nang pe than nang ni litum man ta ni litum ke thek nai lo pule ni tum kai ta pupe ge di muthe alam ke ho flut bang ne li lo ke than ke cheng bang le lo ni tum APHL si tum si ke than cheng lo a phrang ke 6 schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen no phi ke APHLC pu pen si cheng lo isi vet aport lo la ke than ke ni tum lo mane 60 $, putak than lo stame half truth po lang se half truth walang litum pula hai full truth lang pe than nang hai alang litum ke than hai ne litum ta char lidun thu po